Alléluia. Makavlɛ ɔ ye Ɲanmiɛn liɛ Zezi dunman'n i nun. Man Ɲanmiɛn i sa kpa ɔ tran amun su. N su yaciman Ɲanmiɛn i sulɛ le kɛ ɔ yo naan w'a yo. I sɔ ti'n, n srɛ Ɲanmiɛn nvle kɛ e kwlaa e jaso kpɛkun e tie ndɛ nga i likawlɛ. Ndɛ ng'ɔ Anannganman, sɛ be manman ɔ, ɔ nin i fata. Ee, ɔ bɔ like fi ɔ nunman ɔ sin'n, sɛ be to jue be bo flɛ ɔ'n, i su ɔ. Kɛ aliɛ cɛn bɔ be kan ɔ klun-ufue i ndɛ'n, yɛ kɔnguɛ bɔ be kan ɔ nanwlɛ bɔ a di titi i ndɛ'n, wuun be bo jru annzɛ sanngo annzɛ aluku'n, i sɔ ɔ ti kpa. Ee Anannganman, sa nga bɔ a yo be'n, be yo min fɛ ti n bo ndɛ n fa manman ɔ. Ɔ maan, yo su kunngba ndɛ kpɔkun e fa e kanti fluwa nzɔliɛ 43 nglo lɔ dunman fɛ. Aleluya! Nglo lɔ aunjuɛ fɛ. Ɔ maan e ka osu kunngba ndɛ kpɔkun e se baba nga bɔ andɛ yɛ ɔ nian aɲia'n su kɛ ɔ fa aɲia'n ɔ fa wlɛ i Ɲanmiɛn sa nun. Maan e srɛ Ɲanmiɛn. Aunjuɛ Ɲanmiɛn Kpli tinminfuɛ e lɔ ase dɔ ngɔ yɛ su. E Min Jésus Christ dunman nun. Timofɛ kula o akulu o mamu o mo ya fa nyame solo ayo tan le ma fa se so ayo ja itakataka ole akun suke ne mo ne ken e se ngumi na ifa ibo nyunu na ya so ya yo duma dan ya mama o awon kengle mi nya on vre ya wa ya e timofɛ e kun suka yo e fa mama le e fa so le e fa mo kun ba ke isoti en solo ke yo ablana atran anyanga sukme ayo blenga etinga fwe ya kan von e afi wa nganu mama male oni sile oni ayele ni sole be yo kun ba ke ole blen kula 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 nu san kula kula nu de kan kula kula nu mi Jésus Christ bo fi Nazareth be yo wuli keni e do manuel sro mo iso amen. Oma ikla iguasi. Yo ka iguasi kpa kunje Yesu tie ndenga bo nyamien nde okan anze ndenga bo ofie anglesu bo ekan ekle nyamien blendo klasu. Iwe na ananga ma iase afi otike ye bwesa ye ntalo yo. Ye oklemi ale kunleo. Ye mansi tandan nko ale kunleo. Otimi ye efwe. Otimi fiawle soa. Otimi fiawle patrasu. Ye ode mio. Osasa mi ke nyini sa. Isi ye mfia. Ye ma mvle nfwe be yi mio. Oma isonti. Ewa si enyame iunye. Ewa la nyame yase. Oni sasa le bo osasa ye. Oni Yesu bo onia. Ka e fi efe anglonga nu bo ifa ju ande klase ande oti mone chen kasien. Nyame kpli okunu eti ale. Oma ikura ye ngwan inu. Yo ama ene supakun ila nyame ase. Oma masra kon otukunu bakun osi inyame unye. Oni sa dandan ka bo nyame oyo yo fa me anglonga nu ma ila nyame nyase. Tu okunu la nyame nyase. Awa si nyame unye kun. Ndenga ikpali o. Jom yakon ablana ni na iman san. Yo ke ikenge iman na osedi ke anangama. Mwele klosran bo inde ko miawo. Mwele klosran bo abu yakunda danio. Sran ili ke mo feyi yele angban bo fita kan bekun wasi. Igwanti ke lole bo olokansa bekun onmale sa. Mwele klosran bo nyamien okwa buya kunda danso bo maye ngwanyo. Bokun plisu kokun alie ati krisi fwe alie ati wa awa sinya mi unye ngalenti ale yase oni ngwambo mani wo oni bo plisu ke akati wa oni akuna danga bo obu olikai oni yenga bo oyo blendo klasunti mane suna sinya mi unye kun maila nya mi nyase. Makanvulɛ ɔ nin aziɛlɛ ɔ nin manmanlɛ ɔ ye Ɲanmiɛn bɔ ɔ nian e su. Ɲanmiɛn bɔ kun e ti alɛ bɔ i ti ma ye nguan nun. Makanvulɛ ɔ ye liɛ Jésus dunman nun ma yi sɔ. Amen. Ɲanmiɛn nvle nyo amun like kun Jésus dunman yi nun. Ma Ɲanmiɛn i sakpa ɔ nin amun tran. Yo nzu se sran kun kɛ Ɲanmiɛn yɛ ɔ kplin su kɛ andɛ mɔnɛ cɛn ayɛ i sua nun. Ɔ maan sɛ sran kun bali n sa kɛ a di aklunjuɛ. Nɛ i ɔ seli ɔ kɛ nyo. Be kwla ka bɔ ba sua trɔma fɛ an bla min sin. Kpɛkun ma mu kewlɛ ma be wumie dolɛ. Ɔ ma sɛ i bali ma e di aklunjuɛ. I tɛ kpalɛ suma sɛ na Davidi seli kɛ ɔ ti min aklunjuɛ kɛ be sen kɛ ngɔ Ɲanmiɛn i sua i nun. Yɛlɛ kɛ dɔ kan bɔ nga bɔ n di Ɲanmiɛn i sua nun i kpa ɔ tra dɔn ya nga bɔ i kɔ di gua su lɔ. Ɔ ma sɛ e bali ma e di aklunjuɛ. I sɔ ti aniaan nga bɔ ɔ ti awunɛ ayo like asemenu atɔnu abomuaye afamɛyi. Ma e jaso, ma e jaso. Kpɔkun yo aniaan like tɔnu bomuaye famɛyi. Yo, ye ni amanga bo be ni e nyamanu, ye ma isasu, ye be like, kama nyamie isura le o trambe sulo, kaka bo be o, ma nyamie o sibe wanvwe na o tebe sra wale ansu Jésus du maenu. Sien, ye wa e nyamie ilike, ye bonda e fa mama nyamie, ye bonda e kamu nyamie, ye le ke oni ye onu, ye ma yo ngwa no. Ma kamble o e nyamie ye. Alléluia. Yo, si dans la juillet, waju ke ye to jue, e maman nyamie, e to jue, e jinyami ya ye, i pa bo otinti. Oma, ye se groupe Adonai ke be sabe si. Nyamie se ke mal ke kula ka bo be se be do mien, be maman ma nyamie, oma ble o amusan. Wajuao, hibo mangwao, Wajuao, nyamie bo mangwao, Wajuao, Wajuao, hibo mangwao. Wajuao, Jésus bo mangwao. Wajuao, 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 Wajuao. Ma meme yo, hibo bien soleil, ma meme yo. Anana mamboti famille, anti anyunya bien danso. Yeah. Beng bla oni namo, me koto be mama nyamie. Ae meme. Anju vie mu mende wa disie, kongwe suni via sube mama nyamie. Be fema. Dieu mu ya komble nou, iwa sien seli eke. Oui. Like kwanga bete umie, ma be mama nyamie wa o. Yeah. Anu manga mo betu besi, metu mama nyamie, ma e meme. Aun wanga mo fita silai, afita mama nyamie, ma e meme. Ekusuba eti klosrai, ma e mama nyamie wa o. Yeah. Oh. Ma meme yo, ibo obia sule. Ma meme, nyemye mo ti bia dansu. Nyemye ni kan wule fata. Oh. Ke wo nyemye ani mama le fata. Ani mama le fata o. Ani mama le fata o. Oui, ani mama le fata o. Eh. Ani mama le fata o. Anangama. Ani mama le fata o. Oui, ani mama Ma bu kɛ sran kun su wa jaso naan i bo ndɛ kpa, ɔ fa mɛnmɛn i Ɲanmiɛn. Aai. Aleluya! Ma kanvlɛ ɔ yo Ɲanmiɛn i liɛ, ma asena ɔ yo i liɛ, yɛ ma Ɲanmiɛn ɔ ra amun su. Sran kun kɛ awɔ afɛ w'a fite, nga b'ɔ ti w'a sa mian, nga b'ɔ ti w'a fɛ, ma Ɲanmiɛn ɔ yia be nun afa man ɔ dan kpa Zezi dunman i nun. Yɛ man i suralɛ ɔ nin amun tran Zezi dunman i nun. Ɔ man dɔ nga su, e wa koko e wun sa mun e fa e kle Ɲanmiɛn. Yɛ mlɛ se kɛ sa kwlaa nga bɔ ɔ ju amun su, nán man amun koko sanngɛ an kan kle Ɲanmiɛn, amun srɛ i, amun jran su, kpɛkun ɔ tɛ su ɔ fa man e. I sɔ ti dɔ nga su e wa srɛ Ɲanmiɛn. E srɛ waka bɔ e srɛ su yɛlɛ ye nvle. E wa srɛ Ɲanmiɛn fa man Côte d'Ivoire nvle. E kwla e si kɛ kɛ blɛ nga nun be tu fɔtɔ Côte d'Ivoire nvle nun'n, ɔ timan pɔpɔ. Ɔ man e ti nganniɛn kaka nvle'n su. A wa srɛ Ɲanmiɛn a fa man Côte d'Ivoire nvle kɛ man Ɲanmiɛn i aunjuɛ sa'n ɔ tran ye nvle nun. Naan fɔtɔ nga bɔ be su kɔ tulɛ, nga bɔ ti jaja, nga bɔ ye kpɛn be kɔ jɛjɛ lɔ, naan w'a yi man lɛ, man Ɲanmiɛn ɔ sise sɔ kwlaa kɛ e na kan vlɛ'n w'a yi lɛ'n ti. I sɔ ti man e man e nɛn su, kpɛkun e srɛ Ɲanmiɛn e fa man Côte d'Ivoire nvle. Man e srɛ Ɲanmiɛn. Man e srɛ Ɲanmiɛn e fa man Côte d'Ivoire nvle. Ye yɛ e ti i srɛfuɛ nɲɔn. Sɛ Ɲanmiɛn nvle w'a srɛman wan yɛ ɔ srɛ e kun ɔn? I sɔ ti tu ɔ klun, srɛ Ɲanmiɛn fa man Côte d'Ivoire nvle. Kɛ man aunjuɛ ɔ tran Côte d'Ivoire nvle nun. Ye srɛ Ɲanmiɛn, e srɛ Ɲanmiɛn, e srɛ Ɲanmiɛn. Ma e srɛ Ɲanmiɛn, ma e nvle. Ɲanmiɛn kunndɛ sran nga bɔ ɔ kan nvle'n su ndɛ ɔ fa kle i, kpɔkun ɔ tɛ su ɔ fa mɛn i. Sɔ ti tu ɔ klun kan an nvle ndɛ fa kle Ɲanmiɛn. Srɛ man aunjuɛ ɔ tran nvle nun. Ma kanvlɛ ɔ ye Ɲanmiɛn liɛ. Ma ajalɛ ɔ le Ɲanmiɛn liɛ. Yɛlɛ kɛ sɛ e srɛ i ɔ tɛ e su. Ɔ man kɛ bɔ e lafi su'n ti, e lafi su kpa kɛ nga bɔ e kannin e kle Ɲanmiɛn'n, Ɲanmiɛn w'a tɛ su. Ɔ man e wa srɛ Ɲanmiɛn ekun. Nga mɔ y'a srɛ sran kun a srɛ a fa man a bɔbɔ wun. Ɔ man i sɔ ti a jaso kpɔkun a srɛ Ɲanmiɛn. Man e kwlaa e jaso kpɔkun ye srɛ srɛwa nga su. A wa kan an nguan'n i ndɛ a fa kle Ɲanmiɛn. Yɛlɛ kɛ Klistfuɛ i nguan'n yɛlɛ Ɲanmiɛn ndɛ i kannganlɛ, yɛlɛ Ɲanmiɛn i srɛlɛ. Nian wafa nga bɔ w'a fa boli bo laa, wafa sɛ a fa srɛ Ɲanmiɛn wafa sɛ a bu Ɲanmiɛn i ninnge be like dan. Siɛn nga e su kɔɛ, ɔ Ɲanmiɛn srɛlɛ nguan'n ti sɛ? Ɲanmiɛn ndɛ kannganlɛ ɔ nguan'n nun ɔ ti sɛ? Sɛ a srɛ Ɲanmiɛn a fa man kɛ man Ɲanmiɛn ɔ man ɔ fanngan. Man Ɲanmiɛn ɔ man ɔ fanngan. Na nga m'ɔ ti srɛwa, a kwla srɛ i. Nga m'ɔ ti Ɲanmiɛn i akunndan bulɛ. Kpɛlɛ sunman junman be ti kɛ wa junman kɛ e ju wa tu ya tɔ ya la. I srɛ man Ɲanmiɛn bɔbɔ. Akoto Pɔl se blɛ nga o blɛ'n ti tɛ. I sɔ ti man e jaso. Ɔ man i sɔ ti srɛ Ɲanmiɛn fa man ɔ Man Ɲanmiɛn ɔ man ɔ srɛlɛ nguan. Man Ɲanmiɛn ɔ man ɔ blɛ. Na blɛ dɔ kwla so akɔ amɛtɛn i ka ɔ alo lɔ. Man e srɛ Ɲanmiɛn. Srɛ Ɲanmiɛn fa man ɔ nguan. Man Ɲanmiɛn man ɔ srɛlɛ nguan. La aboli bo kpa sɛngɛ kɛ nga mɔ e ju yɛ afɛ wa ba ahun sie akwa srɛ man Ɲanmiɛn ku. Minuti nu bɔ srɛlɛ ti kekle ɔ nguan i nun. Srɛ Ɲanmiɛn man Ɲanmiɛn ɔ man fanga uflɛ. Srɛ Ɲanmiɛn man Ɲanmiɛn ɔ bo ɔ fanga i uflɛ. Kɛ na wa kwla srɛ Ɲanmiɛn ti. Blɛ nga e blɛ'n ti tɛ. Blɛ bɛ ti tɛ kɛ akoto Paul ɔ fa se i sɔ. I sɔ ti fara kɛ nyo. Ye srɛ Ɲanmiɛn. I sɔ ti fara kɛ e jaso. Na junman nga bɔ e boli bo laa, ma e di ye junman sɔ ma ekun. Kolɛ nga bɔ e fa kloli Ɲanmiɛn laa, Bɔ tie ma ininge be loe. Itie ma blendo kula su yo enyuru. Srɛ Ɲanmiɛn me fɛ sɔ kulɛ kunngba'n, ɔ fa wla ɔ nguan nun ekun. Ma e srɛ Ɲanmiɛn. Ma Ɲanmiɛn ɔ uka e, yɛ ɔ man e fanngan, ma e kwla e jaso, ma e jaso kɛ laa'n sa. Na klolɛ nga e fa kloli Ɲanmiɛn i laa, mi sɔ klolɛ ɔ tran ye nguan nun. Wafa nga ma Ɲanmiɛn ninnge'm be lo e laa, kɛ e fa e fa e fite, ma Ɲanmiɛn ninnge'm be commencé lolɛ sɔ e kundan kpa Jésus dunman i nun. Ɔ man nga ba e kannin, yɛ lafi su kpa kɛ Ɲanmiɛn wa tɛ i su, i sɔ ti man ase na ɔ yo i liɛ. Jésus dunman nun mɔ i sɔ. Amen. Ɔ sien e kwla e gua ase. Ɔ ma blɛ nga w'a ju yɛ e kunndɛ kɛ ye si e nianman nga bɔ andɛ ɔ ti be wa wlulɛ kikli. Andɛ e nin be su yo asɔnun likawlɛ. E kunndɛ kɛ i sɔfuɛ be jaso. Le mɔcuɛ afiɛn nun, sran fi ɔ kannin Ɲanmiɛn ndɛ ɔ kleli ɔ kpɛkun a tili. Àwọn afa nguan fa man Ɲanmiɛn awo yɛ afiɛn jaso. Annzɛ kuma su kpe nuan sɛn. Yɛ àwọn ndɛ mɔnɛn ani ye asɔnun likawlɛ i sɔrɔ kɛ a jaso. Ma e bo na e sɔ e nianman be nun. Yo, ye pasteur. Kra Daniel bɔ ti asɔnun nga su gbɛn. Ɔ fa mi nua ni ibo sɔnfɛ mu be fa mi nua fa ya mo balɛ Jésus dunman i nun. Blɛ nga amun di wa ma Ɲanmiɛn ɔ ni amun tran. Sie e sran kpa kɛ amun gua ase. Blɛ kan wa ju bɔ e ni amun e wa si ye wun wa fa uflɛ ekun. Ɔ ma ma kan vlɛ ɔ ye Ɲanmiɛn lɛ. E kwla e gua ase. Blɛ nga wa ju e flɛ e ni aman ka bɔ e nu e Ɲanmiɛn ɔ kplin su kɛ andɛ ɔ ma e le mɔcuɛ nun jasin. Ɔ ma kɛ e ba kɔkun e bo na e mama Ɲanmiɛn. Ɔ ma ma e sɔ e ni aman i nun. Alléluia. Baba ni mami mu. Nglɛmu nye amun kula amun ninge emisan Jésus Christ i doma yi no. Ande bɔ ɔ ti juin anglo i kɛnba ablaun ɔ ni ngwlan. Jasinga bɔ ɔ wo sanu yɛ ɔ wɛ ma e suisu likalɔe. E suisu jasin uflɛ yi nu. E nka kpasua nga be flɛ be école de dimanche. Be wɔn ma be nɔ to Ɲanmiɛn nvle. Kɛ anglo nga e ya lu nu bɔ ti juillet i kɛnba blu ɔ ni nyɔn. Be lɛ be fɛtri bɔ ni fara kɛ be di. Kpɛkun ŋɔ suisu ekun. Mɔnɛ kɛn nga bɔ ɔ suisu. Bɔ ti anglo kungba sɔ i kɛnba blu ɔ ni san. Be nga bɔ be suɔni like. Bɔ be afite. Ɔ ni fara kɛ be zi be ŋglo. Isɔ kɛn sɔ yi nu be zi be ŋglo. Kpɛkun kɛn kungba sɔ nfue kɛn ɔ ni fara kɛ be ziawa. Kɛ be se kɛ ndɔsua dɔ nyɔsu. Kpɛkun be ti be ŋu aniɛ. Akpasua Jɛpsema. Iŋwa mayinu to e ma mi me kulakula e nalɔ me kulakula kɛ akpasua ŋa be filɛ jeune sœur. Eŋu kɛ ande ŋɔ wɛ kɛ asɔnu nyɔsu ko vie. Be ziawa fan kɔkun be suan like. Yɛ ndɛti ŋa bɔ be dzina su. Yɛlɛ be ŋu sãn yolɛ. Yɛ sran ŋa bɔ Ɲanmiɛn kuli sini nu bɔ ni fa la kɛ ɔ zizi ndɛ sɔ yi nu. Ɔ va kle ndalɔ sɔmu. Yɛlɛ e ma mi ŋa bɔ ɔ ti ɔ di dɔtrɔ nu juma bɔ be filɛ yi mami mani. Yɛ ɔ azizi ndɛ sɔ yi nuɔ. Yo ŋa deɛ ɔ ti e ŋu la kpɛlɛ. E baba Kwadio Bernard. Bɔ yɔ tingɛ rɛkumasi akpasua yi. Iwọn ma inú to e baba mi kura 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 kɛ be lɛ anya dan kpakun. Lika ŋa bɔ be filɛ yi lycée scientifique. Bɛ ɔ Yamoussoukro lɔ lɔ be be jia. Yɛ cɛn nga mɔ be kleli juillet i cɛn ba 40 bɔ ba kɔ lele août i cɛn ba 4 su yɛ be di cɛn sɔ niɔn. Ɛkɔ ni fara kɛ sɛ sɛ yasua kun ɔ ni fara kɛ ɔ tran anyasɔ ibo ɔ tani sika kotokun blu. Yɛ sika kotokun blu nga mɔ e tani kusuman e dalɛ ɔ ni fluwa bie mu bɔ ni fara kɛ be fa ma ye ikura sɔn be kan be bo nu kɔkun ɔ kotokun blu sɔn inu. Yɛ nga mɔ fa susu ekun yi wa ma inu to nyasua me kurakura kɛ anyimɔ bɔ ti kisie kɛ be se kɛ ndɔsuanu dɔ nsosu be zia wa fan kɔkun be suan like. Yɛ ndɛti nga bɛ be gyina su yɛlɛ Biblu nu yasua bie mu bɔ ɔ ni fada kɛ be tin be tingɛ lɛ nga be tingɛ sramu ɔ ni be su la filɛ yɛ be azizì ndɛsɔ inu kle e yɔ. Yo akpasua nga be filɛ yi afɛkumasi ìwọ̀n ma inú à tó e ma mi me kura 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 kɛ anglo nga bɛ ya lunu bɔti juillet ikɛnba blu ɔni gblɔn bɔba ju kɛnba ablawu ɔni mɔtuɛ be zia Yamoussoukro lɔ fan kɔkun be di be kɛn dan yɛ kɛsira kun anzɛ mami kun ɔtena anyasɔ ibo ɔni fara kɛ ɔtani sika kotokun blu yɛ sika kotokun blu ŋa mɔ be tani kusumai loto kpa ɔni aliɛ ɔnumanu isɔti iwọn ma inu to ema mi me kurakura kɛ be bomandri na be tran anyasɔ ibo yɛ ŋɔ fa tɛ bo ekun yɛlɛ kɛ anyima bɔti kisie be zia wa fan kɔkun be srɛ nyamiɛ be va ma e vle be va ma e asɔnu kɔkun be va ma e alo kungumu yo ete susu kɔkɔ ena ema ŋa bɛ dɔnko wɛnsu be kɔma sukuluku anzɛ bayaki benu bakula ŋu be ŋu kpakila anzɛ bakula gongua akpaso akunbɔ be filɛ yi kangua nga ɔsiesieli blɛkun yɛ isɔ blɛ nukusuma be si able kɔkun be to dzoe yɛ be zi sirimamu isɔti an ɛ yɛ blɛ ŋa bɔ yɛ be kleli nukusuma ɔwò juin ikɛnba ablasan bɔva ju juillet ikɛnba blu ɔni ŋglɔn yɛ be ŋa bɔ yɛ be be nua toli be bɔn ni fɛnɛ kɛ be akle ba kan ka sɔ melike yɛlɛ be ŋa bɔ yɛ be kle like insak lɔfan be yɛ be ba be akle e mam be like yɔ yɛ kɛ bakan kun ɔtran like kle lɛ sɔ ibo vie ɔni fɛnɛ kɛ ɔtani sika kotokun ablonu yo zɛfsema akpasua iwọn ma inɔ to nyamia vle ɔni ngbaflɛ be kplɔkplɔkplɔ kɛ be lɛ be anya dan kpakun zɛfsema ɔlɛ ya anya dan kpakun anglo ŋa bɔ beflɛ yi août kɔbobo ikɛnba nasu bɔbaju ikɛnba mɔtuɛ su lika ŋa be filɛ yi ganyua lɛ be kɔ yɛ srankun i sikale ŋa mɔ ni fɛlɛ kɛ ɔtani ɔti kotokun nu yɛ kotokun nu sɔn loto kpa ɔni dalɛ ɔnumanu isɔti besiesieli kɛ be fa loto sanga mɔ ɔkunɛ kɛ ɔkɔ vie ɔklɛ iduma akpasɔ ŋa be filɛ yi jardin d'Eden be wa ma be nua to nyamia vle ɔni be kura ŋa bɛ balua dza yi nu kɛ be zi blɛ sɔ blɛ kun inglo bɔn ɛ ɔni fɛlɛ kɛ be di anglo ŋa bɛ be filɛ yi avril mai juin bɔn ɔni fɛlɛ kɛ be di nu be di ɛɛ anglo ŋa bɛ eya lunu bɔ ti juillet ikɛnba blu ɔni san ɛ asɔnu wà fan yɛ kɛ ɛ be ŋa bɛ balua dza nu be tran anyasɔn ibo ɔni fɛlɛ kɛ be tani sika kotokun nyɔ pɔna blaun yɛ ndɛ ŋa bɛ be dzra su yɛlɛ alonu wà fa ŋa bɛ be fa tran wɛtɛ yɛ ebe zizi inu be fa kle yɔ isɔti be ŋa bɛ be kunɛ kɛ be tran blɛsɔ ibo vie ma be klɛ be duma yo akpasɔ ŋa bɛ be ni asɔnu isu be buli akunda kɔkɔ akunda ŋa mɔ be buli ɔni fa la kɛ efasie ekplɔkplɔ enyunu yɛlɛ kɛ Jɔlɛ cɛn kwlakwla, ɔ nin ya cɛn kwlakwla, kɛ be se kɛ ndɔsua dɔ nsiɛn ɔ nin bue, b'ɔ fa ju dɔ mɔcuɛ ɔ nin bue, e zia asɔnun wa fan, kɔkun ye suan like. Nga bɔ be flɛ i classe des porteurs de fruits, i sɔ ninnge e ba e asuan. Kɔkun mlɛ cɛn kwlakwla, kɛ be se kɛ nglɛmun dɔ mɔcuɛ, b'ɔ fa ju dɔ blu ɔ nin nnyɔn su'n, e zia wa fan, kɔkun e srɛ Ɲanmiɛn e fa e uka e wun. Akpasua nga bɔ sɛ sabie tɔ be nia e lika'n, be wɔn ma be nuan to Ɲanmiɛn nvle, kɔfɛ i juin anglo i cɛn ba klikli, b'ɔ fa ju i cɛn ba ablaɔn ɔ nin ngwlan'n, kalɛ nga bɔ ɔ wlɛ fa'n, ɔ ti pɔna blaun. Isɔti kɛ e nia e klatɛli ɛnu sɛ ina tama nun'n, kɛ anyan wie'n, maa bokun yɛlɛ inu ekuta e klatɛ sɔ inu. Baba ni mami mu, jasi nga bɔ ɔ wɔ isanu nglɛmu, bɔ kunɛ kɛ e nia mu e tia nu lika lɛ'n, yɛ ɔ wɛ. Ma Ɲanmiɛn bɔ ɔ ra isu, Jésus dunman ma ɔ yo sɔ. Amen. Niama mi denka. Abaku. Mai bona e mama nyamie. Yo nga tem fleli e niama. Ka e niama o ma le mo kyon jasin o e kla e fe. Se nyamie o di su nyamie ma tin fu nga ba e. Oru ajanu oni iwu ka fu e yawo ajwa Rachel. O ma isoti ma e kla e bla fu ken so kwakun e wa sun e ibo. O mama nyamie o ra su. Ya ma nyamie o ka Jésus du mainu. Yo, kenya nzranu yo nke akpaswa vi mele bo belia beti ngumbi ande beti klama klama sa. Oma wa srebe ke ba be jaso bokun yebonda e mama be ye ma nyamie yele ke akpaswa ka bo anze alobo ngabe fle cellule Benaja Jeff Stemane. Yo ma ebona e fa mama nyamie ba ola be klama klama be o nyamie iswanu o mama kan vle owe nyamie lie. Yo ikira se Adonai Osen am sisi amu kokun ifa ble ifa imamu mama am go ase. Yo ndeka ba owe nu ekun yele e baba Aima Alesi iwen ola nyamie ya se yele ke nyamie otipa nyamie onieni su onieni i alonsu soti oni ya lo bebo tikon bela nyamie ya se besi nyamie onye oni bitsati sika kurokun blu o mama asenda oni kanvule owe nyamie lesa o makanga bo e baba m be fa fi lesa nyamie na kankle malasi fluwa netre nsan imablu nuke amu nuke ka bo amu nyehi ngamo ti busu sakpan am fa ko gwe i mi swaru lo nama alie tulo mlomlo am sam so be nia sematike ma nyame sula anoa mama amu na ninge kpakpa so mba bobo ma amu sulele ke un na mio akoto Paul kan kre ke masraku ili ke ngaba buya kuna ke oti pa ma ofa kpokun ofa manyamie o ma isoti aja so kpokun ga mo asuzu ke afa manyamie nglemu afa kpokun ala nyamie yase mama ikla ija so kpokun ga mo asuzu ka de afa ba afa ala nyamie yase afa si nyamie unye la nyamie ase oni ga ma ifa ble nyamie ngama mame suzuke be fablo yo be sound anangama sonu rasu Jésus demande moi iso amen yo gbogbo ngabo ini ama blam belenu yeti yekelem be gwawlo kok ngamo ti vitri ngamo ini ama bien mo be jijisi le ye gwa iblusumo. Oh, Guase Famien Jésus de Maïno. Ɔklunfue ni ɔba klo lɛ ɔlɛma kpɛbo. Inglɛ mu ya kple ni sue ba li ɔsua yi nu. Ɔnvle wa yi blusu ɔntsɛlɛ wafa wa ɔgbogbo yi nu. Ɔdzuma ìdílɛ tiɔ. Pasrɔ ka tianvɔɛ. Nama sɔbe nu Famien Jésus de Maïno. Ma ɔyɔ ɔkanvu lɛ like. Sien be bɔ fa be atsɔ sanu kɛ baba. Kɔndɛ fa kani bɛ aboli kasiɛ. Kɛsɛrɛ ŋa fa yɛ fa ma ɔnu adɛn. Ɔnyamie akpɛ ɔyin klama isoyin. Baba iye sɔ ma ɔnvle ŋlɛ mu yɛ. Na sran kule ŋa mɔ ni fa ta yi. Fa me Jésus inuma yi nu. Ma be ŋu dzɔ be fɔn. Ma be kpa ɔtra la yi. Be nyrɔ ti be tiketike ɔtra la yi. Sɛ ivie lɛ like nyɔ mɔ kpana ɔye na Jésus inuma yi nu. Iŋɔ lɛ nu mɔ kpana ɔye blu Jésus inuma yi nu. Ivie kunda juma tike nyrɔ ti. Nama anagama yi wla gua se. Nama kanvlɛ nyɔliɛ. Ranvlɛ sum. Na be mɔi be wla gua se. Ma be fa be di be nua. Kɛ ɔnyame mɔ be suai ani be onu titi. Wan kanvlɛ nkaoliɛ Jésus Christ de ma yi nu. Nyamie vle se kɛ amen. Amen. Ma egwa isa. Egwa se Jésus de maïnou. Oma kaka bo ifa ikanisa. Ifle alobo Benaja oni Jeftemane. Ke beba kpakun yebonda ifa iso nyamie. Yebonda ifa mama nyamie. Yebonda ifa ikavu nyamie. Kabeba yebonda ifa mama nyamie. Amen. Alléluia. Alléluia. Ma bonda et maman cellule nga be wole. Gestemane oni benaja monyamie sakpani amutran Christ Jésus de maïno. Andengle moui titi amutiklan mais andengle mo antiklan antrasu. Mo kan vle nyamie lie. Ye blenga ya toi. Yele jumanga bobe farelier sanu. Nyamie fanganu ande oti ekin kasien. Ye cellule Gestemane oni cellule benaja mesu fité. Alléluia. Oma juma so inu e croyez juma oti tretre. Juma tretre soy. Iki Kristu yele asonu soa inu san yele. Ye cellule nyo soy me jali juma soy inua. Alléluia. Ye juma nyo su oni fata ke cellule obogasi. Koku cellule soy wanyama nzwe blenti. Cellule soy wanyama blenga ewonu ofiteli obodigasi. Oma nyamye fanganu cellule soy okanyani sran bru oni koma ebonda mama nyamye. Ye sran nyo be wo ya fien alléluia. Ye be nyo soy beti invité. Mon nyamye isakpa oni cellule nyo so otran Christ Jésus de maïno. Ye juma isansui oni fata ke cellule so be gwa me sali kawle. Ye ka me gwa me sali kawle kokun me so anyamie igumambo. Oma cellule Gestemane oni cellule Benaja nyamie fanganu nyamie mani be fanga ye oma ni me satilike kokun me gwa ni me sali kawle. Oma me nyani sika korokun ya nyo korokun abla oni nyome mama nyamie. Yeah, et wafle. Et baba pasteur. Baba Toto Emile. Alléluia. Oma likenga ba nyeni e fa wole baba sanu afimbe metin boa ba kangan fwe panion. Alléluia. Baba. Manyamie Ramusu. Yeah, me ga deuxième cuite et nyamwete onu. Christ Jésus demande. Amen. Alléluia. Yo manyamie ora amusu ye oswambo juma idiwa ntiti. Kinga be fa kanisa be webe nyani sranyo. Ma sranyo o ya afie. Ye kenke mole chen ka sin otiti dele chen. O maka iba kusuma bara ke blendo class ke ke mole chen ka sin ye ni clavier mi fa ble nyamie bokun ye simu be kanyame de be ma be afoto ekun. Isoti manyamie owuka mu dan pa Jésus no mainu. Sien ye tien de ngawe ekun. Wen amama anangama Amama nyamie ibaba isuanu. Ameme nyamie sulo kan oji ikulale inglulo. Ameme isa dandambo yo bebe ti. Ameme i idan bolema usunti. Am fita nem webedu be meme yi. Ambo sango ni juru be fa meme yi. Ambo klen be fa si able meme yi. Ambo aluku ni blo be fa meme yi. Ambo abandenga te kpan be fa meme yi. Ambo abandenga te glong glong pa be fa meme yi. Bokun ikasi suwe ma ninge nga be de umie be kla be se be mama anangama a mama anangama. Ye ye wa nangama sanu. Ye ye wa nangama sanu. Ye ye wa nangama sanu. Côte d'Ivoire blenga owa nangama sanu. Nasre kuye o. Ye wa nangama sanu. Jésus qui est Jésus rula ń jẹ ńwolẹ mọ́ ẹ ńwolẹ. Kẹ Jésus rula ń jẹ ńwolẹ mọ́ ẹ ńwolẹ. Kẹ Jésus rula ń jẹ ńwolẹ mọ́ ẹ ńwolẹ. Nsrɛ Jésus kɛ ya kí wlu mi ble do. Mi ble do ahun jẹ nu ma wa o. Nsrɛ Jésus kɛ ya kí wlu miawlo. Miawlo lɔ ahun jẹ nu ma lɔ o. Kɛ Jésus rula ń jẹ ńwolẹ mọ́ ẹ ńwolẹ. Kɛ Jésus rula ń jẹ ńwolẹ mọ́ ẹ ńwolẹ. Kɛ Jésus rula ń jẹ ńwolẹ mọ́ ẹ ńwolẹ. Kɛ Jésus rula ń jẹ ńwolẹ mọ́ ẹ ńwolẹ. Nsrɛ Jésus kɛ ya kí wlu miawlo. Miawlo la ahun jẹ nu ma lɔ o. Nsrɛ Jésus kɛ ya kí wlu miawlo. Miawlo lɔ ahun jẹ nu ma lɔ o. Miɔ ina esakpa o, nyamie grasu nɔ esakuma o. Miɔ ina esakpa o, nyamie grasu nɔ esakuma o. Lika Anannganman ekun ɔ nin wafa nga b'ɔ fa ti ɔ nin dan ng'ɔ ti ɔ nin sro ng'ɔ yo'n maan e mɛnmɛn ekun Jésus dunman i nun. Dunman e mɛn nun dunman e. Dunman dandan mo. Bɔbɔ Jésus dunman yɛ. Ɔ tra dunman kwlaa. Dunman e mɛn nun dunman e. Dunman dandan mo. Bɔbɔ Jésus dunman yɛ. Ɔ tra dunman kwlaa. Ministre ministre dunman yɛ. Dunman dandan mo. Bɔbɔ Jésus dunman yɛ. Ɔ tra dunman kwlaa. Député Mola député dunman yɛ. Dunman dandan mo. Bɔbɔ Jésus dunman yɛ. Ɔ tra dunman kwlaa. Dunman dandan mo. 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 Ɔ tra dunman kwlaa. Aye mama nyamie. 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 Aye mɛmɛ, aye kasanga bɔ ebe iwa fa ŋɔ fa ti sre ŋɔ ti. Masra kun bɛ ania su, ɔfa yi nyamiɛ ya yɛ. Nana nyamiɛ, nana nyamiɛ, ee. Matalele mabɔ amuna o. Ani mama lɛ fata. Nana nyamie, nana nyamie, yo atralele mabakunda le le le, ani mama le fata. Nana nyamie, nana nyamie, nyamie gbɔdia eso matra mabɔ amuna lele. Ani mama lɛ fata nyamie. Ani mama le fata. Olo nyamie. Ani mama le fata. Ejalage òfin wọ́n o. Ani mama le fata. Olo nyamie. Ani mama le fata. Yenyangwa òfin wọ́n o. Ani mama le fata. Esi nyamie. Ani mama le fata. Ɲanmiɛn ɔ nin manmanlɛ'n fata. Ɔ nin ayɛ yilɛ'n fata. Ɔ nin sɔlɛ'n fata. Ɔ nin dunman dan yolɛ'n ɔ fata. Sɛ e yi sɔ'n ɔ ti su dan. Maan kannvunlɛ'n yo Ɲanmiɛn liɛ. Ɲanmiɛn su lɔ, asiɛ'n su wa, nzue b'ɔ o asiɛ'n i bo lɔ'n, maan Ɲanmiɛn ɲan ɲrun lɔ wie. Zezi i dunman'n i nun. Maan e bo nda e yi Ɲanmiɛn i ayɛ. Alléluia! Alléluia! Maan kannvunlɛ'n yo Ɲanmiɛn liɛ Zezi dunman'n i nun. Maan Ɲanmiɛn ra amun su, ɔ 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 ra amun su. Maan e gua ase Ɲanmiɛn aunjuɛ nun. Siɛ nin niɛn mun, nglɛmun n yo amun like famiɛn Zezi Klist dunman'n i nun. Amun ɔ nin Ɲanmiɛn i sua nun balɛ, ɔ nin Ɲanmiɛn i sulɛ, ɔ nin Ɲanmiɛn i manmanlɛ. Ɔ maan ka naan sa nga mɔ n kunndɛ kɛ ń kán be su ndɛ m'an su i su, maan e kwlaa e akunndan tran naan e sua e su junman nga e su di'n, maan e wun jasin nga o lɛ andɛ'n maan e ti. Kan i nuan kle amun andɛ mɔnnɛn b'ɔ ti Zuɛn sran'n i cɛn ba 29 afuɛ 2025. Lemɔcuɛ ng'ɔ fɛ i Zuɛn sran'n i cɛn ba 16 su lele b'ɔ fa ju Zuɛn sran'n i cɛn ba 29 su'n, sran 441 yɛ b'a ta nda niɔn. E sunnzunlɛ'n yɛle kɛ nda tafuɛ mun be ju sran 1530. Sran 441 nga b'a ta nda'n, be sika'n i nuan ti kotokun 35 889. E sunnzunlɛ'n yɛle kɛ sika wunmuan'n i nuan ju kotokun 58 400. Sika nga e ɲɛnnin i lemɔcuɛ nga nun'n, ɔ ti kotokun 7681. Sika nga e ɲɛnnin i lemɔcuɛ ng'ɔ sinnin lɛ nun'n, ɔ yoli kotokun 7390. Sika ng'ɔ guali su lemɔcuɛ nga nun'n, ɔ ti kotokun 331. E kpɛn amun wla ekun kɛ ndɔ nga amun bo'n, an kwla fa sin Orange Money, Moov Money, MTN Money, Wave, annzɛ asɔnun bɔbɔ i banki liɛ b'ɔ suan Ecobanki'n i nun. Asa kusu, be kwlaa nga be waan bé fá be wun wla Sion asɔnun sua kplanlɛ akunndan nun wie'n, be kwla fa nda talɛ fluwa'n sua kplanlɛ sika su nianfuɛ mun be sa nun be junman diwlɛ lɔ annzɛ kusu asɔnun sua'n i anuan nun lɛ mɔnnɛn cɛn kwlaa. Maan Ɲanmiɛn ra amun su o, e o mɔnnɛn cɛn uflɛ. Amen. Maan Ɲanmiɛn uka e naan maan jajalɛ dan nga i nuan yia klanman. E Si liɛ e baba su nin tɛnɛ ya mun kwlaa mun like. Yɛ ɔ srɛ Ɲanmiɛn ɔ man e kɛ Ɲanmiɛn suan e bo naan maan e kwla e tra junman nun e wɔ e ɲrun titi. Nglɛmun'n, n kunndɛ kɛ n yo amun mo n la amun ase. Afin e boli kasiɛ wa, e fali e niaan nɲɔn e kleli wa, Christian ɔ nin Christine. Yɛlɛ kɛ fata kɛ be wlu aja i nun. Ɲanmiɛn anvɔɛ silɛ nun'n, anunman, kɛ fɛ anunman sin mɔ fa ju anunman'n, e ɔli Buake, e kɔ yeli be aja'n, e rali be su, e fali be wlɛli Ɲanmiɛn i sa nun. Ɔ man nga amun yeli Ɲanmiɛn srɛlɛ nun, amun sati like, i kwlaa nga amun yoli'n, an nga amun a kwla man o, an nga an kwla ngɔli'n, e amun mo, e fa Ɲanmiɛn e fa la amun ase. Sɛ aliɛ be cɛn klan, be bɔbɔ be ju a, be la amun ase, be uka nga n kɛn su ekun. Man Ɲanmiɛn ɔ ra amun su, Zezi i dunman i nun. Yɛ kɛ n su kɛn sɔ'n, ayi mansin fue'n, mmoa i ndɛ sɔ'n, i kɔn ekun e ja su wa. Yɛlɛ e nianman bian Abakuk nga mo e kɛnnin ndɛ wa i cra'n. N kunndɛ kɛ n wla e kwlakwla e fanngan. Na ma ayi mansin mɔne cɛn wafa nga asɔnun sua na yi yɛ'n, mɛ yi sɔ na i bo wa. Sɛ aniaan wie ɲan mmoa ye na sɛ y'a fɛ'n, yɛ Ɲanmiɛn maan wie ɔ. Sɛ sran ɲan like na i aklan, yɛ Ɲanmiɛn maan wie ɔ. Sran be ja aja na sa atrɛ'n bo i kle kɛ y'a aklan i y'a tɛ. I lɛ nga mɔ e wa ɲan ati, lifuɛ'n wo sa. Sanngɛ wie nun, a ɲannin ati. Sanngɛ andɛ nunman nun. Yɛlɛ kɛ wie nun ni abaku bɔ n klɛ ti sɛ Jésus noa e kwlakwla e ti aniaan. Alléluia. I ti e nianman abaku ti e nianman. Bla nga so aje i ti e nian bla. I ti e kwlakwla e ndɛ kɛ e sro joa e so awofɛ mi nun e wen e ti awrobo kɔn e ti aniaan. Kɛ ndɛ kɛ nga sa be join i lɛ nun e yi sa sɔ mi nglo. Kɛ bɔ e dɔn wa jumɔ asɔnun so andi yi wa kɛ e nian ni yi be man be ti sumɔ be wun vle ɔ be wla gua ase kɛ kanzu be awro kpa no sakpa. I ti kunndɛ kɛ nwla e kwla e fanngan na e mansin fue'n mɛ e kwlakwlakwla e bla ka ba'n buabua ahun ka jua ya asati like fa suan be bo na kɛ aja'n wie'n like nga be ɲɛn i e me fɛ be di aklunjuɛ na kɛ be kɔ be awlo lɔ'n be ɲan like kɔ suman be i klan lika'n yɛ wlɛ nna fi amun su yɛ n si kɛ amun yo yɛ ɔ tratra su bɔbɔ. Alléluia. Nga mɔ ɔ uka su ekun yɛlɛ kɛ yɛlɛ e cellule mo nyamo nyamo kura cellule Benaja ɔni Gestemane ìtsira amun yili sa danga mɔ an siseli inglo amun nyani sran ɔkokoli tɛ sran bruni kɔn amun fali kɛ an fa ni Ɲanmiɛn junman i bo amun zini Ɲanmiɛn sua i nun anglo mɔ i nun ɔni savie mu ekun e fa Ɲanmiɛn la mɔ se ma Ɲanmiɛn ɔ uka amun ɔ suan bo yɛ be nga mɔ an fa junman wla be sa nun be kwla sa su be wa be ɲrun klanman ma Ɲanmiɛn ɔ ya amun liɛ ye e anuansɛ nga mɔ e di yɛ kɛ n su kɛn sɔ kana ma tra su ɔ ma n wla e seli be kwla e fanngan o ma e kwla e fa e sa e fa e wla nun i ti e kwla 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 e ndɛ ma Ɲanmiɛn ɔ uka e anuansɛ nga e di mɔ blɔfuɛ'n flɛ social n su flan nun ahun kɛ de nun kan su ndɛ n kan n flan nun n kan n flan nun yɛlɛ kɛ e kunndɛ kɛ like nye kpa kɛ sa me ju e nga e di mua wa e wa fa nga mɛ i dom annzɛ jɔin e wun i ɔ like kwlaa nga ju e kunndɛ kɛ e na e kwla e wla gua ase sanngɛ sɛ e klɛli e dunman na sa like nga fata kɛ e yi i cuɛncuɛn ase ɔn kɛ sa me ju'n i ye sɛ ɔ ye i yelɛ nye tankantankan i ti fata kɛ e kwla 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 e nga mɔ y'a klɛ e dunman'n an tannin sika nga fata kɛ an tannin an nga mɔ an klɛ amun wla afi su n kpɛ amun wla amun nga amun na klɛ ma amun dunman mlɔnmlɔn mo ati asɔnun se ma bɔ de ba'n ndɛ nga ti e kwlakwla e ndɛ ma e kwla e fa e sa e fa wla nun i sɔ'n ti andɛ ti juin i mɔne cɛn kasiɛn mɔne nga ba lɛ nsɛn sɛ Ɲanmiɛn man ti i nga bɛ sin lɔ'n e klatɛ mun ma fa be nian nian nu o i ti ma e bɔbɔ e wun sɛ i sɔ mɔne cɛn ju e kwla kan ba fa klatɛ yan fa bla ma nian nian nu na srɛ kun n wla afɔngan ti o ɛhɛn afɔngan wla lɛ o sanngɛ yɛrɛ nga kɛnɛ ayi masi mɔne nga ba lɛ sɛn nga bɛ sin lɔ'n sɛ vi dɔ be wusa amun kwla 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 amun klatɛ ɔkun e sɛ e nian nu kɔn kɛ n wun kpɛn wla kɛ baba ɛ ye nga o yɛ mami ye nga o yɛ na srɛ kun ɔ sanngɛ fara kɛ e sɔnna e kwla e wɔ e ɲrun klanman. Alléluia. Siɛn Ɲanmiɛn blɛli e sran i sran dan kɔn dɛ yɛ ɔ wa ta e kla niɔn yɛ sɛ Ɲanmiɛn maan ti asɔnun i nyɔn su ɔ wa fa e wa kɔn wlɛ Ɲanmiɛn i sa nun. Ɲanmiɛn ɔ mannin i sran i su ɔ fɛli fa ɔli Yamoussoukro asa'n su lɔ. E suklu dandan nsan nga be o lɔ'n i nun dan ɔ ti lɔ kpɛn kun yɛ ɔ ti lɔ like klefuɛ. Ɲanmiɛn junman'n ɔ o i sa nun wie. Ɲanmiɛn sran sɔ'n, Ɲanmiɛn junman nga mɔ ɔ dili wa'n, yɛ nɔnnin uflɛ ɔ mannin min ɔn. Alléluia. Ne yo. Yɛ nɔnnin uflɛ yɛ sɛ yɛ mannin min ɔn. Yɛ ka kuma wo susu yɛ. Ɛhɛn. I ati nya ndɛ uflɛ fin mɛsi. Yɛ nɔnnin uflɛ ɔ fa mannin min ɔn. Ɔ maan e kwlakwla e fanngan nun'n, ɔ nin e baba siri dan fanngan nun'n, n kunndɛ kɛ kɛ n flɛ Ɲanmiɛn sran ng'ɔ man e sɔ i nun, ɔ nin da bolɛ naan Ɲanmiɛn ɔ ɲan ɲrun. E Ɲanmiɛn sran, Pasteur Ndri Sinclair. Maan e bo dan. Pourquoi me regarder comme ça? Je suis content de vous revoir. Hein? Je voudrais saluer, dire merci au révérend Toto. Et c'est chaque fois avec beaucoup de bonheur, beaucoup de joie que je le retrouve. Il est un bon collaborateur. Merci pour l'accueil renouvelé chaque fois à mon endroit quand je dois venir ici. Merci aussi pour la main d'association. Lorsque vous m'invitez, c'est toujours un plaisir pour moi de revenir en ce lieu. Je prie que le Seigneur vous bénisse. Beaucoup de... Ce n'est pas toujours que là où vous étiez et puis vous êtes parti de là, ce n'est pas toujours que on vous accueille avec beaucoup de joie comme cela. Mais je voudrais remercier également tous les anciens qui sont là, qui soutiennent les pasteurs dans l'œuvre. Je voudrais... Ah, se réunir mieux, quoi. C'est votre sape là qui me fait matin, là. Que le Seigneur vous bénisse. Je salue Adonai aussi. Voilà. Que le Seigneur vous bénisse. Je voudrais cellule Benaja et puis Gethsemane. Ah, le matin, quand je vous ai vu un rapport, il a dit, ah tiens, aujourd'hui c'est vous qui faites la passation. Ah, que le Seigneur vous bénisse pour tout le travail qui a été fait. Je vois que ça a été fait avec beaucoup de joie et c'est bon. Voilà. Je voudrais appuyer ce que le pasteur a dit. Toutes les cellules, et surtout ceux qui ne sont pas encore membres d'une cellule, ou bien tu as écrit ton nom, mais souvent tu as le temps, mais on ne te voit pas encore. Hein, fasse qu'on te voit. Hein, tu n'es pas esprit. Tu es de chair, tu es de corps, on te voit. Donc, fasse que de temps en temps, on te voit aussi dans les cellules là-bas. Amen, amen. Que le Seigneur vous bénisse. Qui a déjà vu quelqu'un qui porte un bagage, un fardeau? On est en Bon, voilà, beaucoup même parmi nous ont déjà porté bagage. Est-ce que c'est facile? Parmi les bagages là, c'est lequel qui est plus difficile à porter? C'est bagage de marché, quand tu es quitté au marché ou bien quand tu es quitté au champ. C'est pour champ. Là, on porte sur la tête. En fait, c'est parce que marché devient tellement cher, bagage de marché là, ce n'est plus lourd. Sinon, souvent aussi, c'est pas quand là où le taxi bien le bagage te laisse et puis tu habites un peu loin là. Quand tu dois porter bagage de marché que là-bas là, ce n'est pas facile. J'ai déjà, je connais un, ce qu'on appelle fou. Qui il porte chaque fois quelque chose sur la tête. Tout ce qu'il gagne là, il rassemble, ça fait un gros bagage et puis il porte. Like kwlaa ng'ɔ ni ya kɛ wlasa ɔ fa wlɛ trɔ nu susu Donc akɔ. chaque jour, ce bagage est plus lourd. Yɛ kɛ ka tiɲɛ kɔ ni trɔ ɔ ye nɔ ni kɔ. Mais bon, ça, la maladie mentale fait que chaque fois, c'est ce qu'il aime porter. Yɛ kpatsɛ ŋuti ɔn kɛ isɔ di kele ikun jɔ su kɔ ye sɔ. Ce n'est pas facile de porter un bagage. Ɔti ma pɔpɔ kɛ asɔ atrɔ kun. Lorsque tu avances et que le bagage est lourd, tu ne peux plus supporter. Kɛ ŋa kɔ anati kɔ nyurumɔ trɔ ɔtiɔ su akplɔ sɔmɛ bo kun. Mais certains continuent d'avoir ces bagages-là. Sɛ bɛ vie mu isɔ trɔ to taka be ti su. Ça peut être physique, ça peut être spirituel aussi. Trɔ kura ye kɛ enge nu sa ɔkura ye wa wɛ nu sa ɔkura ye wa wɛ nu trɔ. Il y a des bagages qu'on ne voit pas. Trɔ vie wlɛ ma eŋu ma be. C'est ces bagages spirituels-là dont je parlais tout à l'heure. Yɛ isɔ wa wɛ nu trɔ liɛ yi ŋdɛ ŋa ŋlɛ ŋkɛ kira hinɛ. Et ce, à l'époque de Jésus, il y a un groupe de personnes à qui Jésus s'est adressé comme cela. Yɛ Jésus bilɛ lɛ su sran afa vie mɛ Jésus kɛ sɔ ɔkɛ lisɔn dɛ ŋkele be. Il a remarqué qu'ils avaient des bagages. Ɔŋu ni kɛ trɔ su trɔ o be tia fiɛ. Eux-mêmes, là, ils ne savaient pas qu'ils avaient bagages. Bebe wo me si ma kɛ trɔ o be tia fiɛ. D'autres savaient qu'ils avaient des bagages. Be vie me si sɔ. Et Jésus, il voulait les aider. Sɛŋɛ Jésus ŋɔ ɔwu ka be. Il dit, vous avez des bagages. Ŋɔ trɔ amu tia fiɛ. Vous avez des fardeaux. Ŋɔ nia trɔ amu tia fiɛ. Des choses qui sont lourdes sur vos têtes. Yɛli ke trɔ sɔn ɔye nɔ ni amu ti su. Mais vous ne voulez pas les décharger. Yɛ amu kun ne ma ka amu sike. Parce que vous essayez comment décharger. Afi amu si ma amu si ma fa fana be sike yɔ. Mais c'est difficile pour vous. Yɛ ɔti kekle ka amu si amu yi amu sike. Et il leur a dit une parole. Yɛ ɔka ni dɛkun kle be. Celui qui a écrit l'évangile de Matthieu a retenu cette parole-là. Yɛ srɔ̃ kle ni Matthieu fluwa ɔtra ni dɛsɔ ni ase. Et nous allons lire avec lui. Ɛ ɛ ya kangan ndɛsɔ ŋɔ kle ni ya kangan. L'évangéliste Matthieu a dit cela au chapitre 11, verset 28. Kɛ kangan kɛ Matthieu kle ni dɛ tre blu ni kun ima abla nu mɔ tsuɛ nɔ. Il a retenu ce que Jésus-Christ a dit ce jour-là. Yɛ ŋa Jésus Christ kɛ ni kesɔ nu ɔtrɛ li ase. Il dit, venez à moi, Ŋɔ amu bla mi si. vous tous qui êtes fatigués et chargés, Amu kplɔkplɔ b'a ma sɔ trɔ bla fɛ. et je vous donnerai du repos. Nsika mu yɛ mamu miɛ lo lɛ. Venez à moi, Amu bla mi si. vous tous qui êtes fatigués et chargés, Amu kplɔkplɔ b'a ma sɔ trɔ bla fɛ. et je vous donnerai du repos. Nsika mu yɛ amu lo miɛ. Il les invite. Ɔflɛ be. Il dit, venez, venez, Ŋɔ mu bla. vous qui avez beaucoup de bagages, Amu trɔ ŋɔ amu tia fiɛ mɔ asɔn. vous qui êtes fatigués. Amu ma ma fɛ. Fatigués de quoi même? Ŋgbɛ nu ya fɛ sɔnyɔ. Fatigués de porter le bagage. Trɔ ŋɔ ye tia fiɛ wa kura ye. Donc ce n'est pas tout le monde que Jésus appelait ce jour-là. Ŋɔ be srɔ̃gba ne Jésus filɛ be kɛ sɔnuɔ. Ceux qui l'invitaient, Be ŋɔ filɛ be kɛ sɔnu. c'était ceux qui étaient fatigués et chargés. Yɔ le be ŋa bia sɔ trɔ mɔ bia fɛ. Parce qu'ils étaient fatigués de chercher à se sauver eux-mêmes. Afi afɛ sɔnyɔ le kɛ be bɔ be kun dɛ kɛ be le be bɔ be ŋu. À l'époque de Jésus, beaucoup cherchaient à respecter la loi de Moïse. Jésus bilɛ yɛ nu srɔ̃ be suma kpabia be fa Moïse imla su. Lorsqu'ils respectaient la loi de l'Ancien Testament, Yɛ kɛ be fa ayinglɛ la nɔ mla su. ils faisaient beaucoup d'efforts. Be mia be be sa suma kpa. Mais c'était difficile pour eux. Sɛŋɛ isɔliɛ ŋgba o ti kekele be sa Et nu. c'était devenu comme un bagage sur les têtes. Isɔ salɛ wa yi kɛ trɔ sa ɔ be tia fiɛ. Jésus s'adressait à eux. Isɔ srɔ̃ mɔ ye Jésus kɛ sɔn dɛn kele bɛ o. Il leur disait cela parce que de nos jours, il y en a encore. Yɛ eke sɔ afi af eblɛ yɛ ŋa nu isɔ srɔ̃ vie me wo ye afiɛ ye ku. Ils viennent à l'église. Be ba sɔ nu sɔ. Mais ce n'est pas facile de respecter des lois qu'on Sɛŋɛ trouve à l'église. mlaŋɔ asɔ nu wa ɔti ɔti kekele be sa nu kɛ be ŋdzi. Et il y a beaucoup de personnes comme cela qui se cachent. Yɛ isɔ srɔ̃ suma kpa be ye afiɛ wɔn be fia isɔ sa nu. Il y a des choses là, si je fais que des chrétiens, mieux le pasteur me voit, il ne sera pas content. Yɛ sa vie me sɛ nyo be sɛ Kristi fue an sɛ pasɛ ŋu miɔ ikun su jɔma mi ŋu. Et ça devient comme un fardeau sur ta tête. Ɔkò isɔ salɛ wa yi kɛ trɔ sa o tia fiɛ. Le péché devient comme un fardeau sur ta tête. Satɛ wa yi kɛ trɔ sa o tia fiɛ. Tu ne peux pas t'en débarrasser. Ayi akɔ atsume akɔ atsume ŋu satɛ sɔ yi ŋu. Et même tous ceux qui ne viennent pas à l'église le dimanche, Yɛ be ŋa be ba ma sɔ nu mɔ ne kɛ bɔbɔ o. certains ont été invités qui sont présents ce Be matin. vie mu efilɛ li be be ba li be o ye afiɛ ŋlɛ wi. Quel péché est comme un fardeau sur ta tête? Tu essaies de t'en débarrasser. Mais c'est toujours sur ta tête. Ça te fatigue toi-même. Peut-être que tu n'en parles à personne. Mais tu en souffres. C'est comme le bagage qui est sur la tête de ce fou-là. Qui ne peut pas retirer. Au contraire, chaque fois qu'il voit quelque chose, ça s'ajoute encore. Venez à moi, vous qui êtes fatigués, vous qui êtes chargés. Qu'est-ce qui te fatigue? Qu'est-ce qui te charge? Peut-être que tu es à la recherche de la paix. Il y a des personnes qui ne peuvent plus dormir la nuit. Chaque fois que la nuit vient, tu as peur. Ou bien quand tu dois partir dans un endroit seul, tu as peur. Tu as peur de certains esprits. Tu as peur de certains démons. Tu as peur d'un parent qui est décédé mais qui vient t'effrayer. Qui vient te parler la nuit. Qui vient t'effrayer. Qu'est-ce qui fait que tu as peur? Certains sont là et puis souvent ton cœur bat comme cela. Tu es là et puis tu as peur de la mort. Quelque chose te dit, tu vas mourir, tu vas mourir, tu vas mourir. Quelque chose te dit que l'année là va pas passer, cette année-là, tu vas mourir. Quelque chose te dit que le jour où tu fais telle chose, tu arrives au village, c'est ta mort. Souvent, la chose te dit que quand tu vas entendre telle nouvelle, c'est que c'est ta mort. Et lorsque tu as mal à la tête, la voix te dit, oh, tu vas mourir comme telle personne. Certains ont peur. La peur de la mort. La peur de la maladie. La peur dans leur foyer. Parce qu'on te menace chaque jour. Si tu ne changes pas, je vais mettre tes bagages dehors. Si tu ne changes pas, je vais te faire ceci. Certains ont peur. Peut-être que c'est cette paix-là que tu recherches. Tu ne veux plus avoir peur, tu veux quitter la peur. Certains sont fatigués de leurs responsabilités quotidiennes. Chaque jour, le travail. Tu veux quitter le travail, mais tu ne sais pas comment laisser. Et ça te fatigue chaque jour. Il y a un jour, je vais quitter même ce travail-là même. Ça fait que tu dois te lever trop tôt le matin. Tu dois dormir très tard la nuit. Parce que ce qu'on t'a confié comme travail est beaucoup. C'est une charge trop abondante. Beaucoup attendent, les autres membres de la famille attendent beaucoup de toi. Parce qu'on sait que tu travailles. Lorsqu'il y a un souci, c'est toi qu'on appelle. Lorsqu'il y a un souci, c'est toi qu'on appelle. À cause de cela même, tu as peur de dire au village là-bas que tu travailles. Lorsqu'on t'appelle au téléphone, tu dis qui? Moi. Ah bien si là on est vagabond, hein? Alors que tu es embauché dans un service. De quoi est-ce que tu as peur? Quelle est ta charge? Quel est ton fardeau? Quel est ton fardeau? Beaucoup aujourd'hui se demandent même pourquoi je dois vivre encore. Moi-même, je suis venu pour accompagner les autres. Pourquoi je dois vivre encore? Tout ce que je fais ne marche pas. Tout ce que je fais ne réussit pas. Ce que les autres font là, quand moi je vais me mettre dedans aussi, ça tombe, ça ne marche pas. Kɛ be nga be ni kɛ ɔkɔ kɛ nfa nsa ni ɛnwura no isɔ like wa sachi ɔkɔ Même quand je vais essayer dans le mariage, oh, ça ne réussit pas. Adzabɔ ŋɔ yɛ kɛ mɔ nfa mi ŋwura no wa sachi nsa nu. Le commerce, oh, ça ne marche pas. Wa ta bɔbɔ kɛ nye wa sachi nsa nu. Quand je vais apprendre un métier, ça ne marche Sɛ pas. mɔ nsɔ juma vie nkwankwa ma nyinu. Pourquoi même je vis? Ŋwe tiɛ ŋɔ ŋgua bɔbɔ nu vie Pourquoi niɔ. je vis? Ŋwe tiɛ ŋɔ ŋgua nu vie niɔ. Beaucoup ont ce fardeau aussi. Yɛ sran suma kpa isɔtrɔ ŋɔ be tia fiɛ. Quel est toi ton fardeau? Ɔ ɔtrɔ le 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 woni. Il y a certains qui ont une dette, Bebi mɔ ti kalɛ. qui ont pris de l'argent. Ɔ ti kalɛ mɔ o be sun. Ils étaient coincés. Be sa miani. Mais aujourd'hui, tu ne peux plus rembourser. Isɔ sa mia sikale ma ko fali dɔn ka sɔrɔ a kura ji mɛ kun. Et tu te caches. Yɛ sɛnɛ fiafia la Tu te fiafia. caches. Fiafia la Ça fiafia. t'empêche d'évoluer. Yɛ isɔ sa ɔtrɔ ase ma kura kɔmɔ nyinu. C'est ça, à cause on appelle ça dette. Isɔ de be filɛ kɛ kalɛ ni o. Vous savez, quand le baoulé dit dette là, calais là, vous savez ce que ça veut dire? Kɛse wa wuli se kɛ kalɛ i b'o ni o le woni. Reste là, Nga kalɛ. ne bouge pas, Na kɔ nyinu kun. ne bouge pas. Na kɔ nyinu kun. C'est pour cela que I tɛ se kɛ ye o. il y a des dettes qu'il faut éviter. I kalɛ vie nɔ fata ma kɛ efa yi wula nu. Vous savez, lorsque l'Afrique, nous les Africains, on prend beaucoup de dettes avec l'Union européenne, avec les Occidentaux, Yɛ kɛ ebo ti kɔ sran ble kɛ efa e kpɛngbɛn mu be fa sika suma kpa blɔ fɛ mi sanu. et lorsque eux-mêmes ils viennent nous proposer, on va vous prêter de l'argent, Yɛ bebe kɛ be tu be kun be ba be se kɛ nia eŋɔ ma mu sika sa. on pense que ça nous arrange. Hein. Ebu kɛ ɔyɛ o sa ye. Mais la plupart, dans la plupart des langues africaines, ce n'est pas seulement le baoulé. En sénoufo, c'est pareil. Dans plusieurs langues, la dette veut dire ne bouge pas, reste là, il ne faut pas évoluer. Yɛ anie suma kpa na awle mi gumi anie suma kpa nu kɛ kɛ kalɛ i bo ni le kɛ na tu bo kun kalɛ. Et il y a beaucoup qui sont devenus esclaves de ceux à qui ils ont emprunté, Yɛ be de qui suma ils ont kpa emprunté de l'argent. be ŋa be fali be sika mɔ be kalɛ o be su bi akaki be kanga. C'est devenu un fardeau pour la tête de beaucoup de pays africains. Isɔ kalɛ ni sɔ nige wa kaki trɔ sran suma kpa be tia fiɛ. C'est devenu un fardeau pour plusieurs parmi nous Eya aujourd'hui. fiɛ wa sran suma kpa isɔ kalɛ isɔ trɔ ni o be tia fiɛ. Quel est ton fardeau? Ɔtrɔ le ni o le o ni. Qu'est-ce qui te fatigue? Ŋgbɛ ɔklɔ ya lɛ ni o. Il y a certains qui aujourd'hui se posent des questions sur leur avenir. Ande ŋɔ yɛ be vie be wusa be ŋko san be bɔbɔ be ŋgɔn yi wa fa wɔ ayo Dans nisu. 10 ans, dans 20 ans, Afɔe blu afɔe abla nu ŋgɔn où nyo est-ce que je afasɛ. serai? Wafasɛ nyɔ nifɔsa Qu'est-ce que ekran. je deviendrai? Ŋgbɛ wafasɛ nyɔ. Quel est ton fardeau? Ɔtrɔ ni o le o ni. C'est tout cela que Jésus-Christ a résumé. Isɔngba ni Jésus Christ poe ni kpɔ lɛ. Il dit, vous tous, Ŋgɔ amu ŋgba kura. vous tous Amu kura kura bɔ. qui êtes fatigués, Amu kura kura bɔ ma sɔtrɔ bi a fɛ. vous tous qui êtes chargés, Amu kura kura bɔ ma sɔtrɔ bi a c'est fɛ. à vous que je m'adresse. Amu nkesɔn de nklamɔ. Quel que soit le lieu où vous habitez, Nika kɔ abiara mu aho. quel que soit du village d'où vous venez, Kplɔbɔ ŋa fi so. quel que soit votre problème, Kanzɔ ɔn dɛ ɔnzɔ wa fɛn ti sɛ o. quelle que soit la charge qui vous fatigue, Ɔtrɔ ti wa fa sɛ o. c'est à vous que je m'adresse. Amu nkamu dɛ o. Certains sont opprimés Be vie mo tika be mia be kplɔ si par lɛ. des démons, Ɔkɛ wa wɛ sa wa wɛ tɛ mia be. par des esprits méchants. Wa wɛ tɛ ɔ mia mia be. Ceux qui ne veulent pas là, Nike ŋa bia be c'est ma. ce qu'il faut forcer. Yɛ ɔ mia be ebe yɔ. Que ce soit la journée, Kɔti ko fianu o. que ce soit la nuit, Kɔngbɛ o. c'est une oppression. Ɔti kɛ mia lɛ sa. Souvent, ça vient même de la famille. Ɛkɔ ɔkura fie bɔbɔ eya wolo lɔ bɔbɔ efa be mia Et yɔ. ça nous fatigue. Ɛkɔ isɔ sa ɔkle ya lɛ. Ça nous conduit là où on ne veut pas partir. Ɔfa ewura sa vie me kuna ma kɛ ebe. Certains ont signé des pactes. Hein. Be vie mu be ni wa wɛ mi be tra Ils anyigblɛ. sont allés une fois voir un marabout, Be wɔli sraka zifu vie si. peut-être pour avoir de l'argent, Koko na bi anya sikanti. ou bien pour avoir femme, Kana bi anze kusuma biani bla ou bien pour jalɛti. avoir mari. Yɛn kɛnɛ biani bla Mais jalɛ. aujourd'hui, c'est devenu un problème sur leur tête. Ɔkun ande wa kaki kɛ trɔ sa be su. Venez à moi, vous qui êtes fatigués et chargés. Amu kura ŋa mu asɔtrɔ bi afɛ amu bla mi si. Je vous donnerai du repos. Sike trɔ yɛ mamu mie lo Je lɛ. vous donnerai du repos. Mamu mie lo lɛ. Le repos, c'est un don. Mie lo lɛ ɔti kɛlɛ kun. Il dit, je vous donnerai. Ŋa fa mamu. C'est un don. Ɔti kɛlɛ kun mɔ fa ma ye. Il faut qu'on comprenne que la paix du cœur, Kɛ kɛ anw gbɛ. le salut, Ti delɛ. le repos, Ça ne vient pas de nous-mêmes. Ça ne viendra pas d'un marabout. Mais ça vient du Seigneur. Il dit, je vous donnerai. Ah, lorsqu'on donne quelque chose, est-ce que la personne mérite toujours? Quand c'est un don, est-ce qu'on paye? Est-ce qu'on paye un don? Est-ce qu'on paye un don? La dernière fois que tu as fait don à quelqu'un, c'était quand? C'était quand? Qui je vais interroger? Ah, je suis venu encore. Mamie, la dernière fois que tu as fait don à quelqu'un, c'était quel jour? Mami, ke blɛ kasian, se kasian a cɛli sran kun like kɛnbe niɔ. Elle a oublié. Hein? Watché. Mais c'était quoi? Pagne, Tani. Est-ce que la personne a acheté? Ils sont en auto, les Tani sont. Elle n'a pas acheté. Un don, c'est gratuit. Et Et c'est la bonne nouvelle, la première bonne nouvelle. Il dit, je vous donnerai du repos. Ceux qui sont fatigués de quelque chose, il y a une paix qui existe. Il y a un repos qui existe. Et ce repos, il est gratuit. Il est gratuit. Ce don est gratuit. C'est le repos qui libère. C'est ce bagage qu'on a sur la tête là qui tombe. Lorsqu'on porte un fardeau et puis quelqu'un vient nous décharger, la joie que ça nous fait. La joie que ça nous fait. Une fois, je rentrais à la maison, il y a longtemps de cela, et j'ai vu une maman qui était descendue du taxi et qui devait marcher pour aller chez elle. C'était un demi-kilomètre comme cela. Et elle avait deux gros sacs en main. Et puis elle faisait un peu, elle partait. Et j'ai dit, attends, je vais l'aider. Et je lui ai proposé de prendre l'un des sacs. Il y avait un sac là qui paraissait léger. Et c'est celui-là qu'elle m'a donné. J'ai dit non, je prends l'autre. Elle dit non, de prendre ça. Mais quand j'ai soulevé, non, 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 c'était pas léger. Hein. Et j'ai pris. Et j'ai marché avec elle jusqu'à son carrefour. Elle m'a dit merci. Oui, elle avait raison de me dire merci parce que moi, je transpirais comme ça. Ça l'a vraiment aidé. Et je sais que tous ceux à qui on a porté un fardeau un jour, vous savez combien ça fait plaisir. C'est ce don-là que le Seigneur fait à chacun. C'est une promesse. Peut-être que tu ne viendras pas à lui. Mais si tu es venu seulement, c'est que tu vas obtenir ce repos. Il dit, venez à moi. Regardons cette invitation. Il dit, venez, venez à moi. Venez. C'est une décision personnelle. C'est une décision franche. Ce n'est pas, je vais venir, je vais essayer de venir, j'ai parti pour voir. Ce n'est pas ça. C'est une décision franche. Elle est résolue. C'est cette décision que le Seigneur attend de vous. Pour vous qui ne le connaissez pas encore. Peut-être que tu entends souvent son nom. Peut-être certains t'invitent souvent. Il attend que tu viennes. Il dit, venez. C'est une invitation. Viens. Viens à lui. Venez à moi. Il n'a pas dit venez à l'église. Il n'a pas dit venez chez ce grand marabout. La seule personne que le Seigneur Jésus-Christ a indiqué, c'est elle-même. Il s'agit de Jésus lui-même. Il dit venez à moi. Il n'a pas dit venez vers moi. Beaucoup cherchent le salut loin de Jésus-Christ. J'ai beaucoup cherché le salut ou la solution à leurs problèmes auprès des marabouts. Beaucoup cherchent le salut dans les jeux, les jeux pour avoir l'argent dans les jeux, loto, 1xBet. Beaucoup cherchent le salut auprès de certains de leurs pasteurs. Beaucoup cherchent le salut dans la religion. Beaucoup cherchent le salut dans les rituels. Si je prie de cette façon, si je prie de cette façon, je vais avoir la solution. Certains croient encore dans un maître de pouvoir dans certains objets. Si j'achète de l'huile sainte, je serai guéri. Certains prennent du sel pour verser dans leur maison. Soi-disant du sel béni. Certains prennent de l'eau, soi-disant de l'eau bénite, pour verser dans leur maison. La solution n'est pas là-bas. Il dit, venez à moi. Il est la seule personne qui l'indique. Lorsque nous venons à lui, nous ne venons pas auprès de c'est pas dans une église. Ce n'est pas l'église qui sauve. Ce n'est pas la Bible, parce qu'on a la Bible que nous sommes sauvés. Encore moins le livret de membres d'une église. Beaucoup sont venus à l'église avec ces choses, avec ces pensées, sans être venus en Jésus. Ce message concerne donc tous ceux qui n'ont pas encore rencontré Christ. Mais ça concerne aussi nous qui sommes à l'église, qui sommes venus à Jésus, mais qui ne sont pas encore déchargés. Qu'est-ce que tu attends pour entrer dans ce repos? Pour entrer dans ce repos. Depuis combien d'années ne souffres-tu pas? Ce fardeau-là, ça ne te fatigue pas? Qu'est-ce que tu attends pour entrer dans ce repos? Pour toi qui ne connais même pas le Seigneur Jésus encore, cet appel t'est adressé. Viens expérimenter Jésus. Viens expérimenter Jésus. Viens à lui. Laisse tout ce que tu as déjà essayé. Tu auras la délivrance. Tu auras la paix du cœur. Aklunjuɛ. Et en marchant avec lui, Yɛ ka ni be nanti. cette vie chrétienne abondante là, Yɛ isɔ Krisi nguan mɔ efɛ mɔ ɔnyi où tu kpɛ n'auras jamais faim, Mɔ isɔ Krisi nguan ɔsu nyama avie diɛ le. tu n'auras jamais soif spirituellement, A osu kumɔ le wa wɛ nu awo esu kumɔ le. tu vas expérimenter cela. Isɔ diɛ abo etavie asavie nia. Si tu veux expérimenter cela, prions ensemble. San a isɔ vie ma esrɛ nyamiɛ ka wlɛ. Prions ensemble le Seigneur. Ma esrɛ nyamiɛ ka wlɛ. Pour toi qui es déjà chrétien, Ɔŋa ti Krisi fue. pour toi qui as déjà accepté Jésus-Christ, Ɔŋa sɔli Jésus nu. mais tu as encore un fardeau qui te fatigue encore, Mɔ sɛngɛ trɔvie to tɔkɔ tiafie to klɔ ya lɛ. confie-lui cela maintenant. Fɛsɔ trɔ fa wlɛ nyamiɛ sanu. Confie-lui cela maintenant. Fa trɔ sɔn fa ma Jésus. Est-ce un péché? Ɔti sa tɛ kun. Est-ce un problème familial? Ɔti ɔawulolɔ sa kun. Est-ce un problème au village? Ɔti klɔlɔ sa kun ɔklɔ ya lɛ o. Est-ce un esprit qui t'oppresse? Anse wa wɛ kun mian o. Tu n'as pas encore déchargé ce fardeau-là. Isɔ trɔ na sike ma. Prie le Seigneur. Kan kila nangama. Confie-lui ce fardeau. Kan kan fa wlɛ sanu. Il dit, il va te donner du repos. Ìwọ́n mọ̀ omi lò lẹ̀. Prie, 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 prie. Srɛ nyamiɛ. Peut-être toi aussi, tu n'as jamais eu l'occasion de recevoir Jésus-Christ. Atrɛkpa kun awo yɛ afiɛ ana sɔ Jésus nu le. Il dit, venez à moi. Ìwọ́n amu blami si. Venez veut dire croire en moi. Ibla yɛ ŋa bɛ bla yɛ lɛ isu la fi lɛ. Recevez-moi. Ìní sɔ lɛ. Mangez avec moi. Ɔni ɔni ini ɔni bɛ didi ke. Venez à moi. Amu blami si. Si toi tu entends sa voix aujourd'hui, Sɛ wɔn ma ti inɛ andɛ. n'endurcis pas ton cœur. Na keto aŋlɛ. Aujourd'hui est le jour où le Seigneur veut entrer dans ta vie. Andɛ ti kɛ mo nyɛ miɛ kun lɛ kɔ ni o bɛ ɔtrɔ alo lɔ. Si tu es là ce matin, que tu veux recevoir aussi Jésus-Christ Sa lɛ ŋlɛ mu na asɔ Jésus nɔ ɔni ɔbɛ wula sali ka wlɛ. pour recevoir son repos, Na ani anyɛ umie lo lɛ. tiens-toi debout simplement. Jaso jaso dzra. Tiens-toi debout, je vais prier pour toi. Jaso dzra na e e nsrɛ nyamiɛ mɔ. Pour toi qui n'as pas encore eu l'occasion de devenir chrétien, de recevoir Jésus-Christ dans ta vie, Ɔŋa ana sɔmɔ Jésus nu. c'est à toi que je m'adresse. Wɛn kɛsɔn de ŋmɔ. Aujourd'hui, le Seigneur veut te renouveler. Sran ɔna sɔmɔ Jésus nu andɛ sɔ Jésus nɔ ɔbɔmɔ ne filɛ. Tu vas te tenir debout Ajaso dzra. et tu vas répéter après moi. Yɛ ŋa ya kan akan fila nu e kan bɛ ŋa bɛ na sɔmɔ Jésus nu bɛ ndɛ. Bɛ ŋa bɛ na sɔmɔ Jésus nu bɛ ndɛ e kan. Seigneur Jésus, Mie Jésus. je viens à toi ce matin. N bɔ singlɛ mu. Accepte-moi. Sɔmi nu. Voici mon cœur. Mia ŋlɛ niɛ. Voici ma vie. Mi ŋgɔn niɛ. Je suis fatigué. Ma fɛ. Je suis fatigué. Ma fɛ. Je te demande pardon N se wɔ ya tsi. pour tout mon péché. N se wɔ ya tsi n sa tɛ kura ŋa nyoli bɛ ŋuti. Parce que j'étais loin de toi. Afi eni afi ŋuti ni nu dan. Même si je venais dans ton église, Kanse n bɔ ɔsua sanu bɔbɔ o. mais mon cœur était encore loin de toi. Sɛŋɛ mia ŋlɛ ni wɔn bɛ ti nu. Pardonne-moi. N se wɔ ya tsi ŋlɛ mu. Aujourd'hui, Andɛliɛ. accepte-moi comme ton Sɔmi enfant nu kɛ wasa. et décharge-moi. Yɛ sike mi tia fiɛ trɔngɔ yɛ. Accorde-moi le repos. Ma mi wu mi ye lo lɛ ɔwɔ mi ye lo lɛ mi ye. Accorde-moi le salut. Fa ɔti de lɛ ma mi. Merci Seigneur. Au nom de Jésus. Jésus nous. Amen. Amen. Veuillez vous asseoir. Est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? On va prendre nos offrandes. C'est une offrande d'action de grâce. Merci pour ce qu'il fait pour nous. Pour le fardeau qu'il détache, qu'il dégage de nous. Pour ceux qui viennent de recevoir Christ, merci. On va venir maintenant pour donner. On peut venir. Yo familia fame, sika e familia fame. E familia fame, sika e familia fame, sika e nyamia ono e. Familia fame, sika e familia fame, sika e nyamia ono e. Familia fame, sika e familia fame, adijuma o nyamia ono e. Sika e familia fame, wata kusu nyamia ono e. Sika e familia fame, iwa familia fame, nyamia sika e familia fame. E familia fame, sika e familia fame, sika e nyamia ono e. Familia fame, sika e familia fame, sika e nyamia ono e. Familia fame, sika e familia fame, sika e nyamia ono. Familia fame, sika e familia fame. Amen, amen. Tous ceux qui se sont levés tout à l'heure, qui veulent donner leur vie au Seigneur. Aujourd'hui, dimanche, est le jour du salut. Il y a une équipe qui est prête. À la fin du culte, tout à l'heure, vous allez venir et puis l'équipe va vous conduire pour vous aider. Et puis, dans chaque pas de votre vie chrétienne, cette équipe-là va vous aider. Mais en attendant, nous allons recevoir nos visiteurs. Yo e amumoni bale. E amumoni bale. Manya miela muso. E amumoni bale. E amumoni bale. E amumoni bale. Manya miela muso. E amumoni bale. Aujourd'hui, nous avons beaucoup de visiteurs qui sont de passage. Nous allons recevoir notre sœur. Elle vient de l'église Sema de Sikoji, de Pougon Sikoji, Kofi Amlan. Elle est là. Viens. Viens par devant. Notre sœur Kwadjo Amoué Bernadette. Elle est de passage aussi. Elle est au quartier Maroc. Bonne arrivée. Victoire, notre sœur Victoire, Kwasi Amoué Victoire, elle vient de Divo. Elle a l'église Sema là-bas, elle est dirigeante. Elle est de passage. Bonne arrivée. De Divo, on va à Daoukro. On accueille notre sœur Elisa, Elisabeth. Elle est lumière. Elle est de passage. L'église Sema de Daoukro. Notre sœur Davila vient de Daloa, église Sema. Elle aussi, elle est lumière là-bas. Notre sœur qui vient d'une église évangélique à Bobo, c'est notre frère, c'est notre frère. Il s'appelle Alain. Alain. Alino. Lui aussi, il est de passage. Notre sœur Vanessa vient de Bokanda. Elle est lumière. Vanessa vient. C'est le rendez-vous des lumières aujourd'hui. là. Notre sœur qui vient des Assemblées de Dieu de Sikoji, elle chante là-bas. Ngessa Amlan Christelle. Ngessa Amlan Christelle, viens. Erika, notre sœur Erika vient des Assemblées de Dieu de Sikoji aussi. Elle est de passage. Viens Erika. Notre frère, ce sont des frères, les Zou Erika, les Zou Madoché, viennent des Assemblées de Dieu de Sikoji. Aussi les deux passages. Bonne arrivée. Notre frère, il est de la Riviera. Il vient de l'église Sema de la Riviera. Il est flambeau. Il est de passage. Non, il vient rester avec nous. Ya Kwame Alphonse. Alphonse. Voilà. Il habite en Anéré. Donc, il est désormais avec nous. Voilà. Bonne arrivée, Alphonse. Elle aussi, elle vient rester avec nous. Elle s'appelle Kwadjo Adjoa Sarah. Elle était en Zianois. Sarah. Voilà. Celui-là, il vient rester aussi avec nous, c'est celle-là. Elle s'appelle Clémence. Elle était aux églises, à l'église Assemblée de Dieu de Bonikro. Elle est désormais avec nous. Celle que je vais appeler, c'est Rebecca. Yao Amlan Rebecca, elle vient de Mbayakro. Elle sera désormais avec nous. Elle habite Bonikro, donc cellule Benaja. Voici votre. Et puis, celui-là aussi, ou celle-là aussi, elle vient rester avec nous. Kwadjo Ngoulan Amélie. Elle vient de Mbayakro. Elle va désormais être avec nous. Voilà. Et celui qu'il va appeler, il s'est déjà levé tout à l'heure. Mais on va l'appeler, il va venir quand même. Kwaku, Kwaku, Jean est venu donner sa vie au Seigneur. Viens. On voudrait vous dire vraiment bonne arrivée. Tous ceux qui se sont levés tout à l'heure, qui sont aussi là, on vous dit aussi bonne arrivée. Lorsque vous allez repartir, pour ceux qui sont de passage là, arrivez là-bas, on salue tout le monde. Les pasteurs, tous les chrétiens. Dites que l'église Sema de Paul de vous salue. Pour ceux qui vont rester avec nous, tout à l'heure aussi, on va vous recevoir. Amen, amen. Je voudrais, on va se tenir debout. Je vais vous demander de tenir debout. On va exécuter le dernier cantique. lire le dernier cantique. Et puis, nous allons prier. Wakanda mie wulisu, atimite kokolelika, lauzimini mojasa, maekamfu Jésus duma. Jésus duma, Jésus duma, lauzimini mojasa, maekamfu Jésus duma. Que la grâce de notre Seigneur, l'amour de Dieu, notre Père, et la communion du Saint-Esprit soient avec vous. Allez en paix durant toute cette semaine. N'ayez pas peur. Notre Seigneur est vivant et sa main demeure sur vous. Sa main vous accompagne dans toutes vos activités. Sa main garde vos enfants. Sa main vous garde au bord du chemin et dans les véhicules. Et sa main pourvoit à tous vos besoins. Que sa paix soit votre partage, cette paix profonde. Au nom de Jésus-Christ et par lui. Amen. Be kura ka be jaso ni kɛ ba se ka mi dɛnɛ be kura ka be jaso ma be sira ɲɛ be ma be an gba mu bila sa an bila mu sube su be ko an mu sira wa dɔn an gba mu bila.